ekhaya ungalandela Mjekula boso ikhaya can practice abantwana bezama ungachilika sidanga somnye umuntu lonke into inexesha lakhe siyavana na hlala onwabe kule ndawo ukuyo hlala ulinde idinga lantoni lomoya ngumoya uzawuthi yithini mhlawumbi udalelwe uba wena uzawubhubhela apho ugcina amathamba ababhorofita hlala apho umsebenzi wakho lowo incwadi yamakorinte 12 ithi kuba izipho ngezipho ezahlukahlukeneyo abanye baphuka ushumayela abanye baphuka usebenza abanye baphuka uprofeta njalo njalo singaphiwa into enye sonke na kunjani siphoye ngokwahlukahlukana yiyo loo nto lecawe zininzi lo uphiwe ngendlela ethile inye into endiyicelayo ke ise-tolerance katoni ke mambone utitshala stand up